Ei manúiccúar nam óilde ki Zohran Mamdani. Ibá kintu ehón Amerikár mazé asé dé yá. Ehón Amerikár mazé kintu sarómikká mochúr ói zargói, kiyólla hoilé ibá mayor sitolla bóliyoré meénnot gorédde étolla bóliyoré. Ibáre Indian American citizenship mane, yáni ibár baf maa Indiyar dé étolla bóliyoré. Zeén niki Zohran Mamdanir baf uggúa kintu film producer. Zohran Mamdanir baf óilde ki Musolman, maa óilde ki Hindu. Mogor Zohran Mamdani ehón Amerikár mazé táke dé, bolke Amerikár citizenship foijjonto asé. Báiyain, mayor hoó de yían kintu ekkán bodda zimmadari. Mayor kiyóre hoó hoilé, decór mazé honómikká dren hosor óiye né, hoiyór mazé gór bani diya forer, hoiyór mazé miting gora forer, honnánor sombonde, manúic ókkol rasta boiçáttu cúndor goríyoré garí loiyóre sófor gorí farer né, thaimor uore dabai gorí farer né, kanunor bisar thík ór né, hár ekkánor uore leila goré dé uggúa kintu guruf. Éilla jiníc iínoré hól goríbou dé manúic ibáre hoó dé ki mayor. Mitingor sáte, mocuwarar sáte. Éilla ekkán pozíconor mazé kintu Zohran Mamdani tíyaiyé dé yá. Añára hoói fari dé duniyair mazé 2001ttú lóti Musolmanor uggúa naforot gorá cúru óiye Amerikár mazé. Zennóre añára Islamophobia hoiyóre zani. Yáni Islamor sombonde, Musolmanor sombonde zeto eto naforot saplai gorón, zeto eto bonnai saplai gorón, Musolman ókkolóre kintu nafosón gorón. Mogor aijjó foijjonto kintu añára saidde óile Amerikár mazé kintu éilla óde óde asé. Mogor éen thaimor mazé zodi uggúa Indiyala Musolman, yáni baf óilde Indiyar uggúa producer hoiyé dé íbar fua, zodi Amerikár mazé eto boro ekkán pozíconor mazé tíyadde óile mayor, yíanor mazé bout manúic uldhaiyó táit fare, bout manúic raziyó táit fare. Tóile Donald Trumpor hotá motafek añára yían buzídde, Donald Trump kintu kúci nái. Zohran Mamdani hoó de íba uggúa eén insán zennúa ziyót zai yían mazé búk laile mottor, onorá añárár díkka ziyót búk laiggé yían mazé boóiyoré hána hái féler. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu kintu ei bídiyo aiyó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.